Pasian in ama nasem dingin hong sap le hong sap loh koici theih ding? Hih tawh kisai Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah bang kimu thei hiam cih leh, leitung vak kawikawi a, leitung mi khempeuh, minam khempeuh nungzui suahsak ding cih pen thu um mi khempeuh tungah hong piak sawlna hi. A masa in ah nungzuipite tungah, tua ciangin ah hong kipia sawn hi a, sawlna pen mi kim a ding, thu um mi khempeuh a dingah hong sawl hi cih tua i phawk dingin gen nuam hi hang. Tua mah bangin ah thungetna khawng zong khat le khat thu kingetsak ding, piangthak nai lote a dingin ah thungetsak ding cih khawng ahi zongin, piakkhiatna khawng zong mi kim in ah i piak ding cih khawng ahi zongin ah, thu um mi khempeuh in ah i hih dingin a huam in ah hong sawlna vive hi. Ahi zongin tuate lakah Kha Siangtho letsong a ngah diak om a, tua a ngah diakte in ah amau ngahna lamlamah hong sep uh ciangun ah muibun zawse uh hi. Gentehna in ah, mi kim tungah lungdamna thugen ding, teci pan ding tawh kisai bang, evangelism hih ding bang tawh kisai, mi kim hong kisawl hi napi, pawlkhatte na hih uh ciangun ah, taksuak diak, ahih kei leh gah pha diak cih bangin ah om hi. Tua ciangin ah pawlkhatte leuleu upna neihna tawh kisai ah zong mi kim in ah upna neih ding cih hong sawlna le Pasian deihna ahih hangin ah upna a nei diak, Pasian in a lamdangin na hong sem ding hi, ahih kei hih piang ding hi, ahi zong ahih kei ama nuntakna mahmah ah upna tawh a kalsuan diak zong om se hi. Tua hi in, hih Pasian nasepna ah zong nambat khatna bel i phawk ding bang hiam cih leh mi kim i sep ding hi cih i phawk ding thupi hi. Nambat nihna ah ahih leh tua mi kim i septe lakah pawlkhat pen a full time zaw deuh, ahih kei leh a kipiakhia zaw deuhte in ah hong sep ding mah zong Lai Siangtho i hong gen hi. A diakdiakin pawlpi sia sepna en lehang, Sawltak a lian 20, a neu 28na sim lehang bang ci hiam cih leh, Pasian in ama sisan tawh a leisa ama pawlpi tuucin banga a cing dingin ci maw, ama pawlpi a cing dingin Kha Siangtho in note hong koih ahi hi ci hi. Tua hin hih tengah Kha Siangtho in mi pawlkhat koih ngiat hi leh kilawm hi. A mite in ah a koih, Kha Siangtho in a koih phet a phawk pah uh maw, phawk pah lo uh maw cih kithei lo. Ahi hang om uh, tua a omte pen a pualam pana mute in, ahih kei a diakdiakin ahi tengah, Luka in a gelhna bang ci hiam cih leh Paul i kampau hi in ah, tua Kha Siangtho in ah pawlpi a cing dingin note hong koih ci hi. Kha Siangtho in a pawlpi Jesu tuute a cing ding mi pawlkhat bel teel, mi pawlkhat koih ngiat ahihna hih tengah mu thei hi hang. A kikoihte, a tua a sia sem dingte in bel a kikoih phet a thei pah uh maw, thei pah lo, tua bel a thei khang amau lam ci ni in ah, ahi zong Pasian in ah tuate Kha Siangtho in ah a koih hi cih tua i phawk ding gen nuam masa hi hang. Tua ciangin ah Timote masa a lian 3 a neu 1na pan ensuk lehang, pawlpi siate i neih ding a hihna tuamtuam hong kigen hi. Tuate hong kigen ma-in ah a neu 1na bang tawh hong kipan hiam cih leh, mi khat in ah pawlpi sia a ut leh, ahih kei leh bishop a ut a leh ci hi ve. Tua lian bangah i ciat lehang Kha Siangtho in tua pa, tua khangno pa maw, tua papi pa maw ci mai ni. Tua pa pen hih teel in a teelna kilangsak pah cih dan om tuak lo hi. A mihing lampang pan utna zong hong ngen hi. Tua hi in ah mi khat tua pawlpi sia sem ding a ut a leh nasep hoih, na hoih khat a teel ahi hi ci-in ah hong gen hi. Timote hi nawn kei in ah, Peter zuh masa a lian 5na a neu 2na en lehang bang kimu thei hiam cih leh, Peter zuh masa a lian 5 a neu 2na ah, note laka om makaite kong hanthot nop thu in, note laka om Pasian tuuhonte vak unla cing un. Sep loh phamawh hi cihna tawh hi lo zaw in, sep nopna lungsim tawh sem un ci hi. In tua i gensa teng en kik lehang, Sawltak a lian 20 a neu 28 ah Kha Siangtho in mi pawlkhat pawlpi sia dingte koih ci hi. Timothy masa lian 3na en lehang, pawlpi sia a ut a leh mi khat maw, nasep hoih a teel hi ci hi. Tun tua Peter zu masa lian 5na en lehang bangci, Pasian tute cin loh phamawh hi cihna lungsim tawh hi lo in ah, lawptakin ah cing un ci hi. A cing thei dingah om in, ahi hangin ah a cing nuam lo zong om hi leh kilawm hi. Tua hi in ah hih Pasian tute lawptakin cin loh phamawh hi cih tawh hi kei hen, ahi zong lawptakin ah cing un ci hi. Tua hi in thu nam thum mu thei hi hang. Kha Siangtho in zong teel, mihing mahmah in ah zong utna nei, a kim a pam ah zong a cin ding om, hoh ci mai ding hiam, cin loh phamawh hi sam lo napi, a mite a et ciang veina nei in ah cing mate. In tuate in ah lawptakin ah sem uh hen ci hi. In a langkhat lampang pan en lehang bel, lawp het lo a, phunphun sa, lungkim thei lo sa a i om a leh bel Pasian hong teel ahi khol diam cih khat bel ngaihsut huai hi. Mi pawlkhat, sia pawlkhatte, a nasepna vua lah deihtak a hanciam lo. Ahi hang a lah, khasum khawng a kipan a pawlpi mite uh bawlzia khawng a et uhte lah min thupi sim sa khol lo, sum lah, khasum lah kham kisa khol lo uh, phunphun, phunphun, phunphun in ah nuamsa het lo hi a nasepna uh. Tua dante pawl bang bel Pasian i deihna mah om hiam cih, question mark golpi khat koih huai mahmah hi. Hi in kei i ngaihsutna mawkmawk ah Lai Siangtho in bel hong ci kei in ah, ahi zongin nop i sak luat khol kei a leh sem dah zaw leng Pasian min a thang zaw kei tam? Ei mun a a om nuam khat, ahih kei leh ei mun a ma a pang thei ding khat i lampi peuh a khaktan zaw khawng i suak thei tam cih tua khat ngaihsun kha ing. Ahi zong bangbang hi leh Lai Siangtho hong gen pen bang hiam cih leh Kha Siangtho in hong teel ding. Tua ciangin mihing lampang pan utna nei ding. Tua ciangin ah, i tu dingte mahmah zong vei huai cin i muh ciangin ah vei dingin ah lawpna takpi tawh sem ding ci hi. Late tang 100na ah, Topa na sem un, lawptakin, lungdam takin ah Topa na sem un ci hi. Pasian nasepna pen van gik hi lo a, Kawlte pau leng a khun yi taktak phatna hi a. Dena Peter zu masa lian 5 a neu 2 a nuai lam simsuk lehang, a neu 3 tawh zom lehang, tuucing lian pen pa in ah hih ama tuute na cinna uh hangun a kisia thei lo pahtawina thaman hong pia ding hi ci lai hi. A mawkna bangmah om lo hi. Tua hi in ah thaman i ngah dingte zong, ngaihsun a, lawptak a, Pasian itna tawh lawptakin ama it a tuute cingin ah lungdam takin i cin ding tua gen phapha nuam hi hang. Kamsang pawlkhatte bangin ah Pasian i sapna a kician mahmah a, i zak kei phial leh zong, Jeremiah bangin ah i nu gil sungah i om lai pek a Pasian hong sapna hi ci-a i telna a om kei phial leh zong, Paul bangin ah mun khat peuh hong kikap pai a, hong kihopih ngiat a, hong kisawl cih bang ahi kei phial leh zong, ei lampang panin ah utna lungsim i neih a leh tua zong Kha Siangtho nasepna mah hi zaw kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho nasepna lo tawh, Pasian nasepna lo tawh ama nasepna sungah i va kihel ding utna taktak zong neih nading baih khol lo kha ding hi. Lai Siangtho sungah i ette pawlpi kiphut tampi takte kua phuh hiam cih zong kithei se lo, a sia ding nangawn zong om se lo, ahih kei sia om lel in kitua ci koih cih khawng zong om lel hi. Tua hi in ah Pasian sapna a kician mahmah pawlkhat om zah khat a, a kician lo lo om in ah, a hun tawh kizui a pai toto in a sia sem to suak cih khawng zong a om hi. Tua hi in, Kha Siangtho letsong hong piakte pawlpi sungah i zat ciangin ah, pawlkhatte thungetna, pawlkhatte mi hanthot theihna, pawlkhatte thuvan theihna cih khawng pawlpi sungah i vekpi a i kihel ciangin ei letsong ngahte damdamin ah hong kilang to hi. A tawpna ah mi pawlkhat pen Pasian thu hilh thei taktak ei ci, Pasian thu hilh theihna Kha Siangtho letsong a ngah lam hong kilang to hi. Tua bangin hong kilat ciangin ah pawlpi in zong a taktak theih hong om nawn lo hi. Deih loh mawkmawk theih zong hong om nawn lo a, hih pa pen Pasian i thuhilh dinga Pasian Kha Siangtho letsong a ngah hi ei kici thei hi. Tua hi in tuate i tuampianna ahi a leh Timote masa a lian 3 a neu 2 panin suk lehang, tua sia sem ding pen in ah Pasian thu a hilh thei hi ding hi ci hi, a hilh thei. Tua kammal lian pen pastorte le pawlpi mite ahi zong ahih kei upate i a kibat lohna lian hi. Upate ahih leh pastor, Pasian thu hilh thei ding a cih lianna om lo a, ahi zongin ah upate pen pastorte mah bangin ah zi khatval nei lo ding cihte, mi tawh kitot nuamsa lo ding cihte, tua ciangin ah zu kham lo ding cihte a kipan, thu um mi maimaite zong tua dan teng mah hong kigen veve hi. Hi in thu um mite tungah a kigen ahi lo, upate tungah a kigen ahi lo, sia sem dingte tungah a kigen a tuampian mahmah khat om in ah tua in bang hiam cih leh Pasian thu hilh thei ding, able to teach ci maw, Pasian thu hilh thei ding hi ci hi. Tua hi in a tawpna ah nang Kha Siangtho sapna lah ngah, na ngah lam la thei khol lo, la ut pianpian, ahi hangin ah Pasian thu na hilhte a kitel theih kei a leh, mi in nang hilhna hangin Pasian thu theih beh lo a kha thu ah kilamthakna a neih kei vua leh bel na ut mahmah hangin ah a phial mawk a maw? Sem kei zaw lecin a hoih zaw diam cih khat zong a ngaihsutna om hi. Bang hang hiam cih leh tua sia sem ding pen in ah Pasian thu a hilh thei hi ding hi ci tektek hi maw? I hilh theih kei khak a leh, ei le ei damdamin kihem zaw lelin a hilh theite mun pia in ah tuate in Pasian thu hong hilh zaw le uh, Pasian deihna hi zaw ding hi cih tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong pia ta hen.